Kardom, pini Karbi Anglong Live pen puthot prekjak ason kepaklang ponthuji mate langmeme ason kepaklang ponthuji lake Socheng Dhenta constituency keparlo jasemet hako pen kedo Inglong Arlok ahavar Ruipi Langso athoi along kedo Rongbin Alun Temo along amen kedodun klong Arlong Langdo pu adim along Karbi Anglong Live ahin pen humri damsi rat athengno along an vanpilo. Building isi thakthak akangtui athak alongsi langtukso asonsi thekponlonglo. Labangso alangtukso ke ningkreng barla apor sitame kreng un-e lapen labangso Arlong Langdo along isi ruipi aphirui keperhet asonsi thekponlonglo. Labangso aputhak ahokpet kachiniji aphan pura Karbi Anglong Live ahin pen Ruipi Langso athoi along pen kilometer nerkep sose Inglong Arlok keng pen kedam chepaduksi rat aphan paklangponlo. Lasi langpon sinang labangso Arlong Langdo alang along kahumri dam aputhak. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum manghumeme si mathadam un-e labangso abirta si nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan paklangpon kangtung. Nelitum dak, nelitum Parokhowa hithi pen nang-arlulo, Donghap, Donghap pen Thedong, Thedong Therebasa lapen lapu nelitum Socheng Dhenta constituency keparlopon jasemet Inglong Arlok kedo athoi mate labangso Karbi arat atum alongsi dolo, hala ladak abangke Ruipi Langso pusi pulo, labangso Ruipi Langso pen penang an kilometer arlo ingnam ajo nelitum Ruipi Langso athoi, Nolaso, Nolapi lapuson, Nolaso lapuson apirthe. Lapu ke Ruipi Langso putangte lopo Longku Longdang saidelo. Lapen laso arlong abangke nelitum manghumeme kepaklang kangpon nangtum ma lake laso arlong abangke building isi bak doji. Tala isi bak doji labangso arlong. Labangso arlong along, labangso aphurui, labangke aphurui aphusonlo. Ladaksi labangso aphurui Ruipi lone pini aphrang kedo laso keper labangso asin asap ta do neli nangpaklangponji. Lapen labangso arlong athaksi haladak ring ason mate isi, mane lang kedo labangso alangtuk asonsi do. Man lasi arlong athak, Arlong Langdo pusi pulo. Laso Arlong Langdo koposonsi alang dokok ma, lalo ladak ke hako Rongbin atum kedo adim puta bang chethan, lasi laso aputhak nelitum ritarli aphansi nelitum vanglo, laso aphulo labangke dak keper ason labangso asin neli nangpaklangponjipo. Dak tangte cameraman. Non nelitum kemanghumeme labangso Arlong Langdo, labangso arlong athaksi nelitum non chebatlo. Nelitum nang-arlulo pen. Lapen lalo neli labangso aphurui la kepaklangpon nang kangtung mang lalo laso asin langtha. Lapusi la alangtum pusi ripan pan. Monit atumsi hako, monit atumsi lake kasemar lason nangnanglo jo. Jo lasonsi lapu alep alep, alep alep, alep ason dolo. Ruipi atum aniyom asonsi jo lapulo. Asin asap neli paklang cameraman langtha. Laso arlong alongsi lapusonsi laso a-design dolo. Lapusi perthiplo, laso arlong anak kethe, labangso arlong aphansi lapuson perthiplo. Hadak ke abangke achilun abangke neli aphu nangpaklanglo. Labangso aphuruilo. La phurui tong keper lone, kopi tong keper lone, hako pinak porong bin atum kedo adim. Laso la Arlong Langdo along lapuson manghumeme ahormulo lake. Lasi labangso Arlong Langdo na sitame neli nangpaklangponpo. Vangnon, cameraman aphan vangbom ma. Lapusi arlupon nangpo. Laso athaksi do. Dong rat atum nangpaklang. Labangke jo. Lapu abangke Nagaon district lo. Halapu ke Nagaon district lo, nelitum Nagaon district labangso. Karbi Anglong district lapen Nagaon district ahoi alongsi dolo. Lapen labangso arlong athepai la-an kangtuilo, nangkethe lang. Arlong athaksi. Labangso arlong athak alongsi labangso alang kedolo. Lake ningkreng barikha ta thep un-elo. Lapen nangli jongsi siphakji pusitame siphak un. Jon adon doji arlo ke. Lapen laso konat pen tong nangkecheplan chinine la sitame arlo harnuk o. Lapen lake siphak sitame labangso along ako, alang ako dothukok titi, lahelo manghumeme. Hako monit monon atum dak tong kedo ma aphrang ke hem rit ke chikim thek abang bedelo mati lasi. Longku longdang alongsi hako monit atum abang kedolo apot. Lata isi aphurkimo lo, athema haladak ta ingchin pen kalite kopine arlong pensi lapuson asin sap kechibi ilitum pamo neli kam camera pen paklang ponlo. Lasi lalo ladak arong arat atum inut banghini do, akorte dun do, alangtum pen le lamthe share dun pon. Ante laso langdo, arlong langdo aputhak nangthan tha. Karbi Anglong Live kelang arat do-an sitame nelitum lapu Karbi Anglong Live alangli Bikrom Teron akehai aphansi nelitum labangso arlong langdo kosonsi dokok ma, ba koson ma pu, ri tarlip damsi nang pu alamthe pen nelitum heloving pen alanglitum sitame nangchepaduk pen nelitum ladak arlong langdo an pini apor non baji 2 an apor nangle rangrang lo, laso apor ansi nelitum nangpale lo. Lasi labangso arlong langdo kosonsi kedokok ma, laso bostu abangke haso apirthe kangduk ahut, laso kaselam tekang, lasi laso a-flash ta thepik, arlong ta thepik, lasi laso ala arlong athak alongsi langtuk su pu ason, langtuk dokok. Lasi laso alang siphak pulo tangte, laso bostu ako nangchepleng thuvai phak ati. Jo lasi manghu meme, labangso alang dokok chithing-o alang ta. Lasi ing-ikdut pulo tangte, labangso alang sitame nelitum ba jun me. La-ansi, mane laso bostu abang an alang achithing lasi, laso bostu abangke lake ningkreng barikha ra thep un-e. Lasi la-an akarnuk do nelitum la chin pen chutlo penang ana arje phongrong ta suse laso akarnuk do lasi phere meme kopi koson ne ha aklong pen koson ne nangkangbop dong do ne pine la nelitum chinidam un-e. Lasi nanglitum Karbi Anglong Live, Karbi Anglong arat atum aphan labangso alangli news along ba alangli channel along laso abang nanglitum langlo pulo tangte alangli long theklongpo laso alangtuk along pusitame pen laso alang ko-an akarnuk lone ke nelitum ta chinidam-e, lasi a-flash ta thepik, lasi la ekdom jui meme, lang meme la-an, lang ke Nagaon border alongsi do, alang bi abang dokok, labangso alangtuk dokok. Oh, choro lo, alanglitum dak Roipi Langso amekar atum lo, alanglitum klardak pen labangso alam aputhak nangpachinidunlo. Lalo la nelitum abangke Karbi Anglong Live pen sitame ladak nangkahumri nangkok abangke lalo ladak ke ingnampik an labangso ajo ke athema lake arlong atephai side inglong ta ladak abang kijutlo, hapu an abangke Nagaon district lo. Lapen ladak abang Karbi Anglong sitame, Karbi Anglong sitame penang an ajak do ingnampi side lang. Dak abangke kipu parlamli habit chelong pen chenglok, thokvam pen chenglok, habit ingnar pen chenglok, thero pen chenglok, penang an habit api atum sitame dak do. Lapen lapu ahavar abangke non anta monit monor ke do abang avelang sitame nelitum ta tovar manghu manghasi dak arat atum sitame penang an ajak dinglo, alangtum ta nangchini sitame dak Teron sangho pen la alanglitum si dak an nangjadunlo, choro re un-e. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame labangso arlong langdo pu kachethang klong lun lam temu along sitame Miso Longjon, lapen Longdangpi, Longdangso, labangso kachethang klong alun temu along sitame lata dolo. Lasi labangso aputhak nelitum karju ani dingpiklo, phusar phusar adin akai pen sitame arjudun longlo, la arlong langdo pu alam abangke sitame nangpale un-e. Lasi pini abangke nelitum Karbi Anglong Live pen, lapen cameraman Rongphar Sangho aphan ta choro lo, alanglitum nelitum along nangchepadukdun thekpo. Lasi labangso langdo aputhak nelitum klardak pen pini abangke dak an nanghumrisi labangso aputhak nangpaklang-iklo. Lahelo. Don rap tu. Chalo.